Иҳаҩсыз аҩаша ауха, Уарча ақыҭан игылоу афымца еихшарҭа аҩныҵҟатәи ацәаҳәақәа реидыслара иахҟьаны аусура аангылеит. Иҟалаз еиԥҟьара иахҟьаны 130 киловольт мҩанызгоз ацәаҳәеи 10 киловольтк здызкылоз амаругеи блит. Ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьақәа раан афымца лашара зырцәоз ахьчагагьы аус амуит, акыр шықәса ахьахыҵуаз иахҟьаны. Афымца еихшарҭа абылра иахҟьаны Гәылрыԥшь араион ҩба-хԥа қыҭа фымца лашарада иаанхеит. Анаплакы Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа ахш ашьыжьымҭан афымца еихшарҭа аиҭашьақәыргылара нап адыркит. Аусурақәа цонаҵы, алашара змамыз анхацәа рыхәҭак аамҭала афымца лашара роуан Драндатәи афымца еихшарҭа аҟынтә. Акабель иахҟьаны иҟалеит замыкание, иқәгылаз ара оборудование ҳақәгылаз ианахәҭаз ирласны изамырцәаӡеит, 10 киловольт иааиуаз аячеикақәа убырҭ ҳцәыблит. Ҳалагеит аухаҵәҟьа ианҳарҳәа адежурный адырра ҳаиҭеит иҟалаз, иаразнак аслужбақәа изыхәҭақәаз ааит, аподстанциа аҟны иахәаԥшит, адырҩаҽны ашьжьымҭан рыҽеиқәыршәаны ҳалагеит. Иахьатәи ҳусқәа ахыркәшарахь аамҭа неины иҟоуп, сааҭки бжаки рҟынтәи ажәлар алашара раҳҭап. 130 киловольт здызкылоз Уарчатәи афымца еихшарҭа ашҟа ҿыц инашьҭхеит афымцамч ҳаракы мҩанызгоз ацәаҳәа. Иара убасгьы иԥсахтәхеит афымца лашара здызкылоз амаругақәа. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа аамҭа кьаҿк иалагӡаны имҩаԥган, Амшын Еиқәа афымцамч аҵәахырҭақәа рҿы иаҭахыз амаругақәа зегьы ахьыҟаз иабзоураны. Амш иалагӡаны фымца лашарада иаанханы иҟаз ақыҭақәа зегьы алашара роуеит. Саид Џьарсалиа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.